Atuakkiortup Ole Brandtip atuakkiami siuleqitsernera allatsinnagu allappoq 1945-mi ilinniartitsisutut atorfinillaajulluni Maniitsumi sulileqqaarnerminili manna tikillugu, tassa 1973-imi Maniitsormiunit ajunngisaarfigineqartuarnini qujassutigigaarlugu. Taamaattumillu Maniitsormiumut inuusuttunnguamut imminut atsiunneqarsimasumut Ole Heilmannimut atuakkiani pigitillugu. Ole Brandtilu atuakkiani siulequtserlugu ima allappoq: Asasara kalaaleqat kinaagaluarnersutit. Kalaallisut inuiaassutsitta, oqaatsitta, kulturitta allallu kalaaliussutsimut tunngasut navianartorsiuleruttorfianni atuagaq una ilinnut isaappara. Ukiut ajornartorsiortippassuallit siulitta anigortarsimavaat avatiminnit ikiorneqarnissamik isumalluuteqaratik, asulu nunarsuup inuuffigineqarsinnaasortaata avannamut killerpiaani najugaqarlutik. Issersuaq anorersuaq piniagassaaleqilerlunilu kaattarnerujussuit sikullu ajornartorsiortitsinerujussui inuppassuit inuunerinik akeqartaraluartut nunarsuarput siulitta inoqartittuarsimavaat sapiissuseq piumassuserlu tupinnaannartumik nakuussusillit atorlugit. Ullumikkut uanga illillu akisussaaqataavugut kalaaliussuserput ataannassanersoq imaluunniit nungutitaaginnassanersoq. Soorlu Qooqap siulequtaani taallamik kingulliarsuit saaffigisimagikka, taamattaaq siulequt una aqqutigalugu saaffigeqqippakka. Uagut kalaallit qanoq atsigisumik piginnaassuseqaraluarsimanerput inuiattullu ataqqinaaterput uterteqqittariaqalerpagut. Minnerunngitsumik ilissi inuusuttut tamanna suliassaraarsi uagut utoqqaat suleqatigaluta soqutaassuseerussimasutut isiginata. Kalaaleqat illit kinaagaluarnersutit qanorluunniit ittumik suliaqaraluaruit, piniartuuguit, aalisartuuguit, savaatiliuguit, atorfiliuguit, sulisartuuguit, illumi ningiuguit, ilinniartuuguilluunniit, tamaviaarit, suliannut tunniussimaniarit, nukitit piginnaassusitillu tamaasa atorluarlugit. Sulilluarnikkut takutinniarit tassaassutit kalaaleq ataqqisarialik. Inunnit allamiunit nikanarnerusutut misigisariaqanngilatit. Tulluusimaaginnartariaqarputit inuiaqatigiinnguanut kalaallinut ilaagavit. Nunarsuarmi inuiaqatigiit ikinnerpaartaasa ilaannut, taamaattorli atasinnaalluarnerpaat ilaannut. Kalaaleqat kinaagaluarnersutit qanortoq atuagaq una ilinnut nakussassaataali. Kalaaleqat atuakkamik uanga atuartussaq ilisarisimasara ilisarisimanngisaralu. Suliannut suugaluartumulluunniit tunniusimallutit ilumoortuullutillu inuusutit atuakkap uuma qulequtaa ilinnut ataqqinaatitut tigussavat, tassaagavit Kalaallit Nunaannut Tulluartoq. Taama siulequtsiivoq atuakkiortoq Ole Brandt. Atuagarlu aallartiinnarpara. Piniartorsuaq arnaq Aqattaq toqusimalermat Tinuteqisaarmiut maqaasigeqaat. Pisarsuisigut iluaqutigiinnarnagu nunaqarfimmiut tusaamaneqaatigilersimavaat pingaartumik Taseralimmi aallaarsimaqatigiittartorsuit aqqutigalugit. Ukiap ulluisa tujorminartut ilaanni anorersuartorsuugaa Aqattaq ilisaavoq nunaqarfimmiunit tamanit qaniorneqarluni. Tarrajaap kissaateqarneratigut pigisai tamaasa ilanngullugit qajarsuanut pisatarissumut allaat illippaat. Tamanna killigalugu nunaqarfimmi inuuneq allanngorluinnartutut ilivoq. Qiimaneq nunaqarfimmiuni atugaasimasoq Aqattap toquneratigut toqunneqartututtaaq ilersimavoq. Tukajaaq kikilalu qangatut qiimatigiunnaarput utoqqalilernertillu pissutigalugu piniarnermikkut siornatigornit ilungersornerujunnaarlutik. Tarrajaarlu nikallungasunngorsimavoq naak ernersiaminit piniunneqartuartaraluarluni. Aqattap toqunerata kingornatigut ukiut ikittunnguit qaangiutiinnartut piniartorsuit Tukajaaq kikilalu malunnavissumik qasukkariartulerput. Sila qanoq aarlerinartigigaluarpat anorissamut qunoriarsinnaanatik aallartartut sila aarlerinartillugu qajartussaarput. Pissartarsuusimagaluartut pingasut, Pingajuat Aqattaq toqulluni aammalu marluk utoqqalilernertik pissutigalugu qajartorpiarunnaarmata, pissarissaarneq Tinuteqisaarmiunut atugaat nakkariartulerpoq ajorsaateqartalernermik siornatigut atorneqanngisaannartumik malitseqarluni. Asulu ajornartorsiorneq ilalluinnarlugu nangitinnermik allamik eqqorneqarput. Umiamik maqillutik maqittut ilaat marluk quaallutik tassanngaannartumik orloqqajarmata Tukajaakkut ernerat angajulleq Erneeraq kisimi umiap illuatungaaniittuulerluni qiterminik annersitserujussuarpoq. Taanna aallarniutigalugu niui nukilluttunngoriartulerput kingusinnerusukkullu allaat pisussinnaajunnaarluni. Angutini qatanngutiginni angajullersaammat piniartussatut isumalluutigeruttorlugu piniarnikkut isumalluutigisinnaajunnaarpaat. Niui nukillaarlutik pisussinnaajunnaarimmat nunaqqatigiit aliasuutigingaarpaat. Soorunami tamanit aliasunnerpaavoq arnaa Panissaaq. Erninnguani angajulleq pisussinnaajunnaartorlu iluaqusersuutissanik misiligussaminik eqqarsaruttulerami uaniitikkaluaqaa ataatagigaluami aanatoqanngua Alliaq. Taannannguaraasiit inuugaluaruni immaqa iluaqusersuutissinnaasumik siunnersuutissaqassagaluarmat. Ernini angajulleq pisussinnaajunnaarmat qimerluilu tumartulerlutik nakorsarniaraluarlugu Panissaaq amerlasuunik misiliguteqarsimagaluarpoq tamarmik sunniutinngitsoortunik. Periusissaaruteruttorluni Asarpakkunni pulaarluni ernermi nakorsarniaraluarnera eqqartoreeraa Asarpap nulia oqaluasaalerpoq tusarsimallugu qanga qiterlermi najugallit ilaat taamatut ilisimasoq arnaata iluaqusersorsimagaa ameq erisaaq immap tarajuanut kissatamut misuttarlugu niuinut nukilluttunut nermuttarlugu. Angerlarniariarluni immap tarajua kissallugu nakorsaasiuttalerpaa niuilu neqarukkiartuinnarlutik toqungasutut ilereersimasut tagiartortalerlugit. Sivitsutaqanngitsoq ernera nukittoriartulersorinarpoq arriikkaluartumillu allaat pisussinnaalaalerluni. Kisianni qasusuilluni taamatut nakorsaanini sivisuumik nangikkaluarlugu iluarsiartorunnaarmat taamaatiinnarpaa qimerlui tumartoreersimammata. Taamaattorli pisussinnaalaalernera inuttaanit nunaqqataanillu nuannaarutigineqaqaaq piniartussatulli isumalluutissaajunnaarpoq. Qujanartumik talii akornuteqanngillat. Angajoqqaat silatoorsuit ernermik nallinnartumik siunissaqarnersaa takorloortaleriarlugu oqaloqatigiipput aalajangerlutillu inuusortoq taama piumassuseqartigisoq iluaqutaassuseqarluni inooqataasinnaasariaqartoq. Taavalu angutaata akkaasaatalu Kikilap sananermik ilinniartilerpaat. Inuusuttup taassuma piniarnermik nuannerinneruttuleraluartup paasivaa pikkunnani nunaqqatigiinni inooqataassaguni allamik siunissaqarnani kisianni sanasuulluni. Erniinnarlu paasinarsivoq assassullaqqissorujussuusoq. Taamalu nallinnartumik siunissaqarsorinaraluarsinnarluni sannarissitsimigut nunaqqatigiinni iluaqussuanngorpoq kikkunnut tamanut sullissisuulluni. Sorpassuarnik sanaluttorilerpaat. Ileqquulerpoq saaqqutit arlaat innarlersimasoq erneeqqamut imissutigineqartarluni. Kusanarluinnartumik aaqqissimasaraa. Ullut arlallit sanaluttaqattaarsinnarluni unnuit ilaanni nereqqammerlutik qullersuit ikummarisseruloorlugit oqaluasaartussamik utaqqillutik nipaaruteruttortoq Erneeraq akimi issialluni oqarpallappoq: Anaanak, tuugaaminernik ujamissannik sanaakkaluarakkit narruigukkit atussanngilatit, aaku misilikkaluarusukkukkit. Arnaa Panissaq aalaniarami ernermi nalligisami killinganut pisorlu tunniutileriallarai aarfip tuugaavinik ujammiat suulli taama kusanartiginerpat. ujammiat takkajaarsuit ilagaat timmissat tamalaat assingi ilisarnarluinnartut alliartuaartillugit Narsarmiuttamit Nattoralimmut. Ilagaallu aalisakkat tamalaat assingi putooruttumit Eqalussuarmut alliartuaartut. Ilagaallu puisit tamalaat assingi Natsermit Aavermut aammalu mattallit tamalaat assingi Niisamit Tunnulissuarmut. Qiterlinnguullugu nooqqusiussimavaa qaannap kusanarluinnartup assinga. Arnaata panissaap tigugamigit qungujulaarluni qimerluutsiarsinnarlugit angajullequtinnguani akimi issiasoq tassanngaannaq qungasiatigut eqillugulu uluaatigut kunippaa eqitartorlugulu. Taavalu killisimaarnermit nipini sajutsillugu pilerpaa: Angajullequtinnguaak, sooruna taama utoqqatsinartigisumik anaanat iliorfigaajuk? Panissaaq taama oqarlunilu ernermi angajulliup tuvianut puinnartoq ernerata oqarfigaa: Anaanannguaak, pisinnaajunnaarfinni nakorsaramma qasusuillutit nikallujuillutillu tassa uannit tammajuitsussatit. Panissaaq killisimaaraluaqaluni tatittorterluni nikuittorlu ernerata pilerpaa: Anaanannguaak, atitillakkaat. Ernermi nukilluttup ujammiat atitikkaalu anaanaq imerlaarsilluni kisianni qungujulaarluni timmut illoqamminut saappoq ujammit kusanarluinnartut atorlugit. Sumik nillersoqarani illup inui qungujulaaginnalersut nukarsua tulluartoq pilerpoq: Angajunnguaak, qujanaq anaanannguarput ataqqinaaserpat nukaralu uagut sapikkatsinnik. Tulluartoq akullequ taama oqarniariartorlu angajua iloqianngorsimasoq oqarpoq: Ataatak, meerannguugallarattali asajuarluta oqaatsinillu ajortunik tusartissanata perorsaasimassutit maanga angajullequppit saanut qaagallaat. Tukajaaq aalaniarami ernermi saanut pisorlu ernerata tunniutileriallaraa ernguseq arferup soqqaanit sanaaq arferup alluanik qaallorilluinnartumik pinnersaasersorsimallunilu sinaakkutilik. Isaallugulu ernerata pilerpaa: Maligassiortuarsimalluta maanna utoqqanngorlutit pisinnaajunnaarfinni imerfigisartagassat. Angussua Tukajaaq ernguseq sanalluagaasorujussuaq tigullugulu timmut saalluni qullarlugu oqarpoq: Maannamiit imerusussinnaajunnaarpunga erninnguama asasama tunniussaa tuppallerinermit. Tukajaaq nuannaaqaluni tiffartorlu ernera akimi issialluni nangippoq: Akkaasa, kikila ataqqisara. Pisinnaaguit aamma illit Illuusaaqqap tunissutiginiagaa ilassigallaak. Kikila mattarsimalluni kiatimigut atisaqarani kisianni natersuaaqqat amiinik pinnersorsuarnik qarleqarluni sassarmat erneeqqap isaatileriallarai kalutit sanalluagarujussuit. Tigugaalu tunniussisoq pilerpoq: Akkaasa, ilitsorilerpugulli Illuusaaqqatitut asatigaluta iliortuaritsigut. Utoqqalilerninni Illuusaaqqap suliapalaanngui uku atorniarigit. Kikila kalutit tigullugillu timmut saalluni pilerpoq: Pisinnaajunnaarfinni Illuusaaqqap tunniussai pissatsiallaatigingaarakkit aalajangerpunga aqagu sila qanoq ikkaluarpalluunniit qangatut qiimallunga atoqqaarfissarsiorniariarlugit Tukajaap ilagissappanga. Taama oqartorlu Tukajaaq pilerpoq: Sila atorsinnaasariarutsigu qangatoorluta angalaqigisa. Unnuk taanna erneeqqap illoqatini tamaasa sanaaminik tuniorarpai. Pissutsit Tinuteqisaarmiunut atuutilersut nikallunganartut aallarneruttorfianni inuusuttut marluk neriorsoqatigiipput nunaqqatigiit pissarissaarnerat uissutartik kingumut atulerseqqinniarumallugu. Inuusuttut taakku tassaapput Tukajaakkut akullequtaat Tulluartoq aammalu Kikilakkut ernerat angajulleq Angutikattaq. Illoriittut imminnut isigipput imminnullu taasarlutik Illuusaara. Ataatatik piniarnermik sungiusaasigilluakkatik utoqqalillutik pisinnaalluarunnaarmata aalajangersaaqatigiipput nukkatik ilagalugit sapinngisartik tamaat utoqqartaminnut iluaqutaaniarumallutik. Silagissuaq qajartorlutik aallaramik illut tarreriarlugit nunamut niupput. Kiatsimikkut atisaaruteriarlutik Taserannguami ermikkallaripput. Ermereeramik taqqarmiutik taartigiippaat. Akilerillutik imminnut saallutik nikuillutillu Tulluartoq oqalulerpoq: Matumuuna uppernarsaavugut aatatta, ataatattalu anersaavat, kingornutaralugulu pisinnaasarput naapertorlugu piniarnerput ingerlatissagipput nunaqarfipput tusaamasaasimasoq kingumut tusaamasanngorteqqinniarlugu. Qanoq ittunik nalaataqassagaluaruttaluunniit nikallorata suliniartuarumavugut, qaqugulu qitornaqalissagaluarutta qitornatsinnut aamma maligassaajumalluta. Taama neriorsoqatigeereeramik avalallutik naammattoorluinnarpaat nunaqqatimik ilaat piniartoq utoqqalilersoq Asarpat, taavaana ikermut kujallermut qajartorluni aallartoq. Asarpat pilerpoq: Qajartortugut tamarmik ikermut avannarlermut avalakaannguatsiarmata ikeq kujalleq qajartorfigigaluarallarlara. Allamukarnianngikkussi ilageqqajaqigissinga. Tulluartoq pilerpoq: Tassaana aamma uagut Illuusaaralu ikeq kujalleq misilikkaluarniarlugu oqaloqatigiikkatta imaallaat utoqqartarissavatsigit. Asarpat akivoq: Qujanassusia, uanga utoqqarmut sapiuttartorsuanngorama qajaqateqarlunga aatsaat piniarusuttalerama imaallaat annertoqqutigissavassi. Avalakkiartornerminni Asarpap qammaviit Naleqqallu nalunnguannginnamigit Tulluartukkut Angutikattallu tikkuartuutileruttorai Tulluartoq pilerpoq: Qavuuna palasip nalaatigut angumeritsiagara puisaasorilluinnarinni taamak morsuppoq. Soorluuna puisip angisuup puttanera. Taama oqartorlu Asarpap akivaa: Illit tappissunnguugavit arajutsinavianngilat, puisaasimassaaq. Natsersuarsuit takkunnissaat ilimanarseruttorpoq. Natsersuaratarsinnaavoq. Atagu alanngorsuup portornak kangimut pillulaalaannguarlugu ineqartaagaluarlarta. Ilummukartuuguni puisarfimmigut puissaaq, kisianniaasiit taqqavuunaarujussuaq. Taamaannikkut ilummukaat taqqavuuna alanngukkut ingerlaarniartaramik. Asarpap toraaqqusaa toqqarlugu aallaramik ingerlammersortut taqqava ungaseqaluni puisersuaq pueqaaq. Uparuukkaannilu Asarpat pilerpoq: Tassa ajunngilaq, puisit aqqutinnaarsuat atuarpaa. Pueqqinnissaanut angumeriaraluarniartigu nuussuaq toqqakanniinnarlugu ingerlaarluta. Taama oqartorlu Tulluartup pilerpaa: Asarpat, illit Illuusaaralu ineqartarniarsiuk, uanga inortoriaraluarallarlara. Asarpap nangeriaraluarniaraani savillaataa Tulluartoq aallarterpoq erniinnaq angumasassaajunnaaviluni. Taamaannerani Asarpakkut Angutikattallu nuussuup tungaanut sammillutik aallarluarsimaaginnarput nalunnginnamikku taama ungasitsigimmat inortussagaa. Tassanngaannarli uneriasaarlutik Tulluartup tungaanut sangupput Angutikattak oqarmat: Illuusaaqqap taqqava siluguppaa. Isigiinnaraanni taqqavanersuaq Tulluartoq naakkiallarlunilu avataaqaaq Asarpakkut Angutikattallu tungaanut aallarsaramik. Tassalu pallikkaanni pueqqillartoq Tulluartup anguigaqaa. Taalitarsua appatsiaraluarlunilu nillikaannarpoq. Tulluartup sanarfileruttoraa tikiullutillu Asarpat nuannaatsakkami. Natsersuarmik qiisagisatsinnik neqitortikkaluttuaqigaatigut qujanassusia, qaannamik sukkasuunnguamik aataalisartumik takunnguarujugut. Tulluartup qungujulaarluni piniartorsua taanna utoqqalisoq asannitsini qiviarlugulu pilerpaa. Inortussanganiarlugu nerisorsuugallartillugu angumerikassaqaara. Illuusaaralu uppannassaqaasi. Alianaassuaq tamaani putaqatsiinnarlutik qamammersoraluaramik allamik takkutoqanngeriarmat nusukartigiillutik angerlamut aallaannarput. Tinuteqisaap Saqqarlii qanillillugillu Angutikattak pilerpoq: Sunaana Anna sallernersuaq? Tikkuagaata nalaa isikkutimmersoorsinnarlugu Asarpat oqarpoq: Uangaasiit tappikujunnermit sunaanersoq paasinngilara. Kisianni soorlu piniagassap angisuup sallernera. Atagu kalitarput avataasiinnariarlugu pallittorallartigu. Kalitarsuartik avataasiinnariarlugu qatsunganersuup qeqqani sallernersuup tungaanut pingasuullutik aallarput. Aallaruttorlutik taava portutsiallaannariartoq Asarpat pilerpoq: Piniagassamik qaqutigoortumik naammattoorsigaluttuaqaagut, nanorsuugunarpoq. Innalissuup tungaanut sangukkuloqaaq, ilissi sukkasuunnguugusi qaqitinnagu ingiariaraluarniarsiuk. Asarpat taama oqartorlu aallarterukkamik Tulluartoq erngerluni siullinngoreerluni. Pallilinnarlugilli paasereerpai marlorsuusut. Nunat tungaanut ingerlaartorsuummata angulipallariarlugit kigaallanngivilluni anginersuaq unaaminik naalippaa avataarlunilu. Naalitarsuani innakaannartoq aappaa minneq anguikkaminik qungasiarlugu naalippaa, tassalu nanorsuit piarariit tamaasa pisarillarlugit. Pisarsuarmi saniannut piinnarluni unittorlu Angutikattak siulliulluni kinguninngualu Asarpat tikiupput. Asarpat tikiunniariartorlu Angutikattak misigaaq torlulaarluni: Arraa, illuusaarara marlorsuarnik nannoqaaq natsersuallarlunilu. Taama oqarniariartorlu Asarpat avaalaarami tassali nuannaatsannermit. Nanorsuit killingannut pillutik alutorsartuatsianngorput Asarpallu nuannaarnermit illarunnaartussaajunnaarluni. Angutikattak pilerpoq: Toqoreersorsuupput. Asarpat, illit najorniakkit, illuusaaqqap natsersuartaarsua aagallassavagut. Natsersuarsuaq Tulluartukkut Angutikattaallu kalillugu tikiummassuk nannut ilanngullugit kalusersuuteriarlugit angerlamut aallarput. Tinuteqisaarmiut ikermut avannarlermut qajartorsimasut tamatuma nalaani tikeraarsimapput natsiinnarnik pisaqarsimallutik. Silagissuaq sissami pilaruttulersut Kikilakkut ernerat nukarleq torlulaarami: Makkorsiiaa, Angujunnguakkut Illuusaaralu Asarpallu kalittorsuullutik nuipput. Kalerritai avammut qiviaruttortut tasama erseqqissiffaarilluni Asarpat eertartorlu Tinuteqisaarmiut pequallakkamik. Nalunngilluinnarpaat piniagassamik angisoorsuarmik pisaqarsimasut kisimik taama kalerrisaasartut. Natsernik pilattut uneraannarlutik avammut isikkutileruttortut Angutikattak tasama ilisarnarluarluni torlulaarami: Illuusaara marlorsuarnik nannoqaaq natsersuallarlunilu. Nipaa ersarissoq tutsiuttorlu Tinuteqisaarmiut nangitinnermik eqqugaajuarsimasut avaallakkamik. Tarrajaaq aliannaarluni qaarsorsuup qaani qutsasertoq aliikkutarigallarujaat. Nanorsuit marluk natsersuarsuarlu Tulluartup pisai tulaakkaallu Tinuteqisaarmiut misigipput piniartumik atorissaartitseqilertussamik isumalluutissaqalerlutik. Tassalu Tulluartoq. Tulaassat amoraakkaluartullu Tulluartup angussua utoqqalilersoq, Tukajaaq qungujulaaginnalersoq Panissaaq nippaarilluni oqarpallappoq: Aatalisartunnguup ataatsikkut marlorsuarnik nannoqqaarnerani nunaqqatigut tamarluinnaasa qaaqquakka. Panissaaq taama oqarniariartorlu unnukkiartulerluni alianaalleruttortoq nunaqarfimmiut avaallakkamik. Soorlumi tamarmik misigilersut ullut pilluarnartut annaasimasaraluatik Tulluartup kingumut atulerseqqinnialerai. Unnulluni alianaalleruttortoq nunaqqatigiit tamarmik Tukajaakkut Kikilakkullu illorujussuannut isaapput nannut neqaannik natsersuullu neqaanik nerersuariartorlutik. Inuit tamarmik pinngitsoqaratik qungujulaarput. Soorlumi neriuuteqalersimasut ullut atugarissaarfiusut Aqattap toquneratigut aammalu Tukajaakkut Kililallu utoqqalineratigut annaaneqarsimagaluartut inuusuttut Tulluartukkut Angutikattakkullu kingumut atuutilerumaaraat. Nannut neqaat uulluarsimasut alutorsaatigineqaqaat. Nannut pualammata iloqutaanik orseqartorlutik neripput. Nannut neqaannik alutorsarnermik natsersuup neqersui suami tassa usserpaat, tassa qaarsillarlutik neriunnaarput. Alutorsarnerli tassunga killeqanngilaq. Ataatigigaluarmi aanatoqannguata Alliap piliarisartagaasa assiginik seernanik kuannernillu akuukkanik Panissaaq nerliimmat assorsuaq alutorsaatigineqarput. Ullut nuannersorpassuit Uummannami Taseralimmilu atortakkatik kingumut nalliuteqqittutut misigaat, soorlumi Qooqakkut isiinnassasut. Panissaaq utoqqaliarsaalersoq nerersuartuni pisortaavoq nuannerluinnartumik. Aalalluangaarami soorlumi marlunngortartoq. Aatalisartunnguup pernartarsui taallugillu ilaarunnarluinnartumik illalaaraangat nerrittorsuit illalaaginnartaraat. Tarrajaaq Aqattap toqunerata kingornatigut quernikunngorsimasoq unnuk taanna qangatut aliikkusersuivoq. Natsersuup niaqorsua illuliullugu qitissinnarluni ilillaataa nannup niaqorsua avalaakkaangamiuk illartorsuit kipiimisullu akimut ingittaraaq. Takananilu nuluinnarminit oqalutsitsileraraaq: Tarrajaaq, Tukajaaq, Qajulaat, Tingulaat, Tinimooq, Ulimooq, Qungaseq, Qalaseq. Piniartorsuit misigisartuut Tukajaaq Kikilalu utoqqalinerminni malunnavissumik qiimajunnaariartorsimasut unnuk taanna inuusunnermisulli qiimmassimaartigaat. Imminnut saallutik illalaaginnaraangamik tassalimi Tarrajaakkut Panissaarlu nuanneruttormata quianartorujunnillu oqartarlutik.